tabuk social media Facebook rogo o video kaisa viral tongo norok viral video o nugui makana kaisa nog bisingo kaisa chukio khoroksa borok rokojak tai bini yakung sakatwi khe kaisa chibuk king Cobra chibuk botok khe maljak tabuk social media o video chihino viral tai nugui makana norok king Cobra o borokni yakung gana gini malwi tongmani tei saimangka o viral video kasawi phekhe Uttarakhand ni kaisa khoroksa borokni nogni hinui hingkai social media o tabuk o video chihino viral hingkai norok bo nugui makana viral video ni mangpili o je o borok o chibuk king Cobra no kiriya karwi bo bini mobile bano o video bo shoot khai tongmani hinui tamoni hingke amte hai patimani nu jehina kasi phaio je thui tongmani jorao komal bisingo ba chuki sakao chibuk habui chibuk sujakgui thuiyo hinui mute hai news to chwng dinir po din kasi phaimani nugo kintu omo kaisa belai kirima hisesa kwchangma bothor thaima hai kaisa mangpili je khoroksa borok thui tongmani bini yakung sakatwi king Cobra chibukni raja hwnjaknai bini yakung sakatwi mal sawi thangmani mangpili genero video nugui bahai tongjaka video no jodi nugui chajakhakai ani channel no like subscribe share khaidi mute hete kotal video rok manani bagwi।